Cháirde. Uachtarán an Oireachtais aonaí speisialta agus a Cháirde, 100,000 fáil trúb hiag brunna Gradaim Cumarsáide an Oireachtais 2019. Gan buchas le Martíní Wadín agus fur an nuach TG Cadbí críla bo ón garpéid zarag tíh mugadínis, agus freisin le Colm Gavin as an geol even a hengse le Chumarma a churáin ar fad, bei Colm arás tarhéis an tarman is brunta. Fáiltíim freisin rih chulaganna tá taréis túnálaisteach le brandú ar na himachtaí agus muid a leannacht an seo ar tgcar.tv agus ar híb grééis an Oireachtais. Tásúlam goháinna sibselin go dtí deire na híthe. An ocht, tá muid tací go dtí deire próséis an ada go bhíanaí, ó fógríomh ar dús caisegóirí na bliana seo i mí úl se caite, go dtí an garlistú, an bhalltóireacht, agus go dtí gur cathú an bhóta peblií dearnach ag meán ihe a réir. Sé tora na haibre sin a bheits muide chorós rugóir a nocht. Tá brandal nu einam léana, cé bhfuil Seán ó Maní na rá nach méid se a baint úsáid as le Green Graffaní ní Sternaí, go méid sé ggéire ar riine pósal agus sépaní chatha ar an piano, tíh má. Nú béidir gur ag an piano dúirte, agus go sé tairiscint agad mór go té a chas an sépas fearr. Cynnig í súlair. Ach maidir leis an randal sin tá cúis anmhá leis, tá cófortíocht nó cófortíocht níos streise bechirtcha marrá bunithe idir údarás críalachan na héireann agus an taireachtas, agus ceann go na nithe atá tacaíos sin ná go bhfuil údarás críalachan na héireann i dtíana áireacht ar gá chaisegóir nua, caisegóir go réidió na pobl agus caisegóir go réidió na tráchtála, go stáisiún nachníana na gud críaltóireachta trí Ghaeilge. Inis bualam ar níonaí speisialta atá site in seo ar an ordáin a chur an nathnadíh. Ar chlé, ar bhuair lé, tá an té is mú an ghlacfar Green Graffaní dó idir seo agus deadúna seo thugann sinna uachtarán an Oireachtais Mícheál Mac Éagan. Lena Ashin tá caithirlach an bhórt stúra Maureen de Brún. Le tíomh le Maureen tá príomhhaimimeach údarás críalachan na héireann Michael O'Keefe. Agus bei Michael brunna an dá radam nua go réidió pobl agus go réidió an tráchtála ní Sternaí. An aice le Michael tá ardrúnaí na rinne cultúr oireachta agus gaeltachta Catherine Licken a bheith ag brunna nó radam eile ar fad. Ar mo chúilte in seo tá an dá radam déag a bheits le brunna a nacht. PC álinn dealahóireachta atá bunaí ar lochrann an Oireachtais. Sin íomha atá an úsáid ag an Oireachtais ina go lógóna éagsúla le ó hús an chéad seo caite, le os cín céad bliain. Agus íofa chuileghine a bheits a fáil Gradaim an nacht na caisegóirí éagsúla ceann acu sin, PC lámhíonnta. Ach inis, le tús a chuir leis an ócáid an nacht, iarm ar í fáilte chuir ag an bódium rih Catherine Licken ardrúnaí na rinne cultúr oireachta agus gaeltachta. Gurmína magat Maureen, tá anáthas ar an bheith an seaamh anocht in Óstan an City West ag Oireachtas na Saona 2019. Is ócáid fíor speisialta Oireachtas na bliana seo, mar go bhfuil míad ag cumóra ceithre scór blian ó afheochan an Oireachtais. Bunathe ar blianta eile, tá ag súla 10,000 cuairteoir le linn na seachtainna seo. Agus tá tús má curtha lenar nimachtaí. Mar hampla, níos tuaisce inniu, bhí an Tara Stát agus príomhéire an Rialtas, Seán Cain, ag acáid ina run sé dúisina ar bheagnach 2 scór scríbhneoir sa chomórtas litirtha. Agus an nocht, tá méid ag cilóra 5 bliain ó bunaíodh na Gradaim Cumarsáide. Tá na meán ríthhabhachta ó thaobh dulchan chin na teangada, agus tá sár obair déanta agah se go léir ar son na Gaeilge. Dá bhór sin is anar mór domsa bheith le nocht chun na Gradaim a bhronna.
Guim gach rá orh ile. Agus cénach féidir le gach drám, gradam a bhaintseach, is búteoirí sibh go léir, ó héamh an ard chaidáin de chláracha a chuirann sibh os o'r gár agus son na Gaeilge chuile lá. Gabham a bhuiachas le Uachtarán an Oireachtas, Mícheál Éagáin, an Cahirlach Maureen de Brún, an Stúrthóir Liam Ó Muoin Lia, agus fuireann an Oireachtas ile. Táid ag súil le ihe den sco an ocht. Agus deire seachtainna fada, ítach, simúil, tarabhach agus tanabhach. Gnairi liv agus go mé ihe jazz agah. Go mé agah. Gur mé maith a Catherine. Mar a bhí muid aránníos túisce tá gradam le brunna an ar gá chaise gordéig agus míraní físeán le tuspáint gan na hintrálachaí ar fad a bhí garlistithe. Gan na hiile maile, rach muid a rainis go dtí an chéad gradam. Clár telefíse na bliana. Taboo ag Tacht Slán, Midas Productions. Well, Jerry go bhfuil fóraigh an balla fórlaithad sa tíir. Ach nach míon daoine sásta le bhaint fí. Ní amháin go múil an daoine eile ach an sais fóraigh an balla rinne malói ar céire ag gymaint clahíle ag duine eile. Ní capan go bhfuil aon an díal eile rudaí mar sin láithí. Caiimiid Lord an a céid cáirde nó do bhathair nó dáthair nó cahí duine. Bhíon líhananta intacaógaí, bhíon droch líhantaógaí. Nuair aon muid ar maidin, céad bhfuil a smíniimiid na smíniimiid ar cíire. Tá déiméon seo linn, is gas ar intacha. Lomax in Éiring, Aisling Productions. Bhí Kitty ní galachar an chóirsa agamsa agus méid fáis a níos. Bhí sí a gine a chud mhór ceoltarí a hafad Alan Lomax nar a hanig sé seo an 95 hín. In 95 run se LP den na tafad a bhí deanta aige. Tá turas dintain le seachtain anuas. An Balla, Israel agus Palestine. Rondo, JTV, Rusk. Be brónach trí na chéile, agus le coppla lá nuas tá me faragach. Agus airím a neo go bhfuil cineal sliagán héis fás ar mar chracan. Agus gúil me beganí níos cruas tó ina mar bhíoné. Agus nílas am a bhéitin marachtal in áit mar seo. Agus mar tígal a bháile go gáid, agus airí minis ceantach, agus tá náide arm, gúil a léide sa dam. Scéal na bethe, Below the Radar. Rund the keyboard, the hands. Direct though, and leads from the A, the I do, the more. So the fuel comes to blood up, pressure, which I goes down. And shin for sheet, I check, my lymph node. So I say down and flesh. I'll just do it, go sheet them off, and replicate nothing to move. Chemo in, first sheet and show me. Or over by champion in the hill.
of her poor. It's something called poor minutes. Well, me and can chemo more on to not. Ella. They did another few again. So that's my election. Or it just has moved. Agus Sinead ar fad. Agus tá an gradam de chlár telefísna blian na 2019 a gáilthaigh Lomax in Éireann le Aisling Productions. So, Kai. yeah, okay. Gurmina mai agad the show, agus just kai me bhuiig, is a hort a couple of dini go harage prunchies the Griana OTG Cahar, a hort takiet den Tober show, den Kishya Creeltart na Heron, agus Michael and show, because gan Eidson the veo lehage declare Janta, agus in NI Screeno who in ILBF Kumai. But Clara show off we tradition and Kjol in Aaron agus in Tawat and tradition agus is dói mar sin is cinneal fortunate dúis ail ó na Gradaim show because actually tradition in Changa ko Tawat at Kiana this is tradition and Kjol agus ten ya rod cinneal Kangich in the Kera so show Tá mé an brodal lei seo. Agus is caiim mé a luí scíal na maithe cumá ag dibrí mé ar seo, agus bhí mé an brodal lei sin agus drám blúd réidir me tá siad an seo. Agus is dói go mé ó aithne ar golóraí ar seasamh atá ag chláiríonnta é faoi seasamh a bhí gcónaí ag an bar ag Club Conor na Gaeilge. Ok, gur míle mai ogi. Gur míle mai céin. Lana mit Irish gotí an dara gradam. Chlár radio na bliana radio Pobl. A chuir sé bhééis se bhgéist an sin le Roisin Seoige agus bhí sé casa ar an nua Durban. Gan Torin, Flirt FM. Is Airani who as Rossabíl ag Gunamara agus táú ar imon stagiar faoi láthair ar chéim sa ceol san Ollscoil in Gáillimh an seo. Gael Force Limni, Limerick City Community Radio. City Community Radio, Pobl Radio, do Chahir Lumini. A Hanean Kiróg Ella, agus Shoyev na Kiróga. Well, we get fáilte nach chuig cuasaí lom sa déananig an anseo radio. Cuasaí, Tipperary Midwest Community Radio. Well, tásúlam go bhfuil réalás mar is cuma faoi le Renzo tá muid ar fad anseo ag géisteach leis an radio. Tá sé bh géisteart le radio na Rossan, ag go glí árainn ar an áide seart. Ceol, Caint is Córa, Ross's Radio, go na Rossan. Thugann ar náide háirta seart, a hína háirta chuig, seart a líon dá, agus tamid le fáil ar Facebook go maiid. Is Mission Marty Morrissey, agus tá sé bh géisteach le 92.5 Phoenix FM. Ein scéal, Phoenix FM. Tluisiam cinnte tá me director Sting ar rinne Marty Morrissey doing an seo a henneman sin nether ar coola tú é. Anya Cahill an sin le Water into Wine agus ribh Ceol agus Caint. Héan an áda 3.2 Dublin City FM. In anocht is an fear dara go bailach lia Gavin James and K count is a glow. Céad míle fáilte roimh chuig radio an Greenan, 2000 is a nídéag. Grianan Wide,
Our Lady's Bower, Athlone Community Radio. Agus saol mar ambassador de UNICEF. Agus Sinead ar fad. Tá an gradam go chlár radio na bliana a radio pobl 2019 ag dalthaigh ein scéal Phoenix FM. Agus leat, tá fáilsúid cúpla focail rá ag an maic an sin óráine? Ní dúirt éine go gaiine seo héana. No pressure. Tá mé anna hásta é seo a thugad ní me súla néchar leis mar dúirt tú níos luthe is búteoirí ga chéine fuór anim na chaimpi me brasásta leis sinach tá mé ní sásta fósta leis. Seo dúis ionach agus tá sé Harbh speisialta go bhfuil ranógar leún im léana tá mat cosásta fa sin agus is onóir le é thuirtlumm den céadúir. Míle buchas. Agus leanamid a rá inis go dtí an chéad chaistegóir eile? Chlár radio na bliana ar radio tráchtála. Ruile buile le Colin Fertair, Highland Radio. Splunk, News Talk. Pop Radio, Spin Héan an Ád 3-8. Agus Sinead ar fad sa gais agóir sin. Agus tá an gradam go chlár radio na bliana a radio tráchtáil a 2019 a gcalthaigh Splunk le cón ó Flearta News Talk. Agah das an ranóg sa bhain, bhain buchsáil le rón an stónal, í an anobair le Splunk fan na blianta, le níomh ní thuúlaháin léirigh an cin Chicata, Chris is Patricia gan takeíocht Newstalk, agus deir bhain buchs mórgáil le Jess Kelly, léiríonn an chlár agus éisi ílinn gachína. Go míle agah? Gur míle maith chun. Agus támuid inchearú an bhealach rís na gradam. Ailín gudí an chéad chaistegóir eile inis. Irisóir na bliana. An tarastéit Seán Cain a ara bhí san seo. Áin í Bhreislein, RTA Radio na Gaeltachta. Siúlta agad. An bhfuil cúis bráid ná cúis luthar a díomh sé nugus de chéad mar ara bhfuil freagratí Gaeltarta a bheith a gantar Gaeltarta don chruinniu speisialta seo go bhór le plé a bhíarú de tairí a gibsinis. Méh ní thuhaláin tuairisc.ie. Le céadsa a hadú dó blian bhí scoil náisiúnta an chaibhlinn. Tomás O'Mannin, RTA agus TG Cahir. A cham léana don céadúid san áit a bhíoh fáthar an bleanaí ó 8 agus 7 seach.
ní le níis ach an clog ag bint mac calas na seomaraí. A cata tarlú tronhóna. Shane O'Corrin, RTA agus TG Cahir. Tá níú ggóla bhar bon an seo fallachar na thuúra ách níorthir a fáca tá bhótaí domna Callaghan íorthir fartín le dubre a dailú fallachar na thuúra hartar ceirabíla dhéag bóta. Tá síl iontagruthe a gine le na hinnta seo is tá sé teirta ó am. Cuimhíní chaid, meón eile, séir iriseoir. Díomh na bailí gur féidir si féin a chuneal sésta agus sibh sahála. Copan té a dhéanú. Lór a léú. Agus Sinead ar fad. Agus tá an gradam go iriseoir na blian na 2019 a gáil ag Tomás O'Manning, RTE agus TG Cahir. Cuiste Oireachtais agus an Oireachtais as an taintasa is mór nóirdom ghlacha leis agus is breá a thutíos mar hamuinte na riachta take go bleid léim líana agus iad mé bhaile dalamh a chara daige an nachtagan gur míle maithagad. Tá áthasarm gromad an cuiisiú le bheith hamáis. Ar ailín gotí an chéad chaisegóir eile. Scanán na bliana. Lucia. Nicky Finky. Tom. Finky, Abu Media. Infatti sono un groto hossa inizio wak. Okay. Il samen naar reden. يمكن ما بالي بيس فاضي يواخوز بيتو تاو تكشن اسمه ناشين يبين شنو سام كسامي شرلو فانا ما ان شاء الله كما شايبري ما اخذ تليفون اخترت شنو فاهوك ما كاوتش لهم Zomaar jargon hoor. Dikke nacht. Umrav an Chamino, Anu Pictures. Yine een nijvoogse de hele. Mij fijn agus aan Hargum. Liam Holden. Aan Sachtel die aan vader als hij moet. Aan deel jarig, deel woon. Tá daid agus tá sléthar noch. Agus fuidir mu é sin sa cheantarsa suas a bóthar. Agus it san an canahás a chutar seo iad a garabh sethe. Caithe tú bheith tóca leo. Fé mar a bhímanna ar sa cheantarsa. Bhíidir anúsáid na a bhís óg, an san híos a gúna chaíl, cé bhile chaga, bhíidir dómach a géascoch, leama agus portáin agus piardóga. Agus hnúk mór andan saísanna iascaí agus ebre a duna leis an bhógasa. Ahri, De Facto Films, Zanzibar Films.
Bhí seán cúchtacha fad. Agus, tá Gradaim go scanán na bliana 2019 a gáil go dtí Umra an Chamino and Who Pictures. Neadar caríar me ní réí ráte nach ráte hana ach chríoch nímorna é seo gáhfuil is a sédíag agus chríoch ní garte gáhfuil is a seaachtíag le tubaistení stocha ach níad am chríinehcht amach sé nocht an cúrán agus a sobal agus an mórtas cineheiche agus bheith sé dechar laut leis ach bheith sé dechar laut éidir a mertagid mechta íon óthagin so gur míle maithagah. Táim sin seaar cean gcónal I chéalahar ar inion scanán ar muochas leis an Oireachtais as an Gradaim seo bhranú ar amrah an Camino ar muochas leis an rábhaithe ar an plán seo déantacha sol má smuoineoch ar éon scanán dhéana. Agus go háirithe tlacaimid leis an Gradaim seo in ómós do gcónal mac síigh nach marin ach ar a bheith ringlóid siúl agus dul ar a Camino go Santiago faoi bhealach na bó finne gur mágah. Gur míle maith. Agus leanamid rá go dtí an chéad Gradaim eile fí seán ibhir is sé. Pasa radio na bliana. Mach sé ceart ceol. Sinead ní ualachain RTA radio na Gaeltachta. Lacham leis ó méid tá cloiste gom ghfuil sé sort forbarthe ó hain agus go bhfuil stíle na eile ceoil nó rion na stíle na son le clos ar an album so. Tá cínte. Well, leis an géad album. Splunk, le Cuan ó Flaharta, ar News Talk. Cuan ó Flaharta, News Talk. Hello, Jimmy Tash, this is Gay French, Dr. Shopback. Roman Macaiví, RTA Radio na Gaeltachta. Agus tá sulagam ghfuil siblig sláin saoáte danne bí tá taistal sí sa commórtas pela na Gaeltachta agus mat bhar mala sí sa commórtas pela na Gaeltachta tá sulagam go méid taras sláin saoáte go. An tuisgurt go mór san nuocht I ríist inniuh marall go méid cóchin al tuisgurt éirim. Garam le ní huairisc RTA Radio na Gaeltachta. Ríide ar sí cheartaí seo sí specialta marall gur hína trícha híon ball as na nuchabal cóchinol ar fad achani go dúraí I reis an cóchinol le go bléfií na hairthe. Andrew de Poyer, Radio na Liffey. We're fáil de seach chláin tá se bhgéisteach leis an ric fasta blasta an seo ar radio na Liffey lumsa Andrew de Poyer agus mé bheith líb go fadal in na néoch lógar meas an chun sibse. A chuir mór núiseocht agus chun sibse fáil réig an bhá mór tá osúir góirt. Agus bóla boscha. Tá Gradaim go fearsa radio na bliana 2019 a gáilthaigh Garam le ní huairis RTA Radio na Gaeltachta.
Gur míle mágaí. Yn oerir byn na hen cyn o mi himrach fwy'n leis yn terma persa na dy hagan sé clor cos le awaid yn clor wym eisiau gobr leis Mariol níl sa té tá chur láthirach láis yn oerirach. Ond té tá tuairt yn bawd yn rwyd tá reiti ag leor dyn ele. Mar sy'n bwael yn bwychas o chri a gawal le choilagine atá a gobr ar y glor. Leis yn dram atá gobr sy'n cantar gaeltachta fian a cwrafr ar ffailgain. Leis na léiri hwyri intacha fian sagain. Leis na dram yn na desgan yn nwyachta. Cholle hoort het aan radio na gaeltachta. Tog ter snach yn awaid yna. Tá mi sy'n ffich blaen sy'n radio mliana. Sied lelyn na ffich blaen sy'n casw na dyn y bawr. A casw ar y midiaf na dyn is sar, is gair yn nŵla, is smw, o'r passion ag seimacab yn i'r siwrach na gaelga ar sy'n radio ag sbwalwm yn oer i'r nis mwna. Ein rydel y bwch sochrau a gawa lob. So'n ag sbwalwm ar roch ma gwylw rydw y tymudian a har y fe tawachtach. Yn dram a chanig rŵn a hos esio fi siad fad frenach, fi siad cawnrodach, hig siad solar hig ein yn y ele ond tawacht y fach leis na mewn Chumarsáide. Hig siad na'r eich ap cholagan ele gyr pobl i'r gwlta cwn gagantach fiantab. Chwnig siad sy'n yn rwyd nar a dyn ele ecal mar sy'n lianach mwyd i'r aigys credach mwyd gwbl rwyd y tamwyd i'n tawachtach. Gyr mil magau. Gyrmad ag ormla. Bog mwyd yr aig ydi ffisian efer y siacht. Feachtas meán sóisialta na bliana. Tá gaelga agam. Haischlib tá gaelge agam molscéal TG Ceir. Fels bín ile ghuiní madra leisil. Ceistín díní méid go minute madra le a chomas learhes an gaelga. Agus orintha current sé stachar. Haischlib Fla TV, Gifted Empire. Be gillig a lord sa tír seo na breis gabi le blian. Haischlib Achtanish an Draum Darag. Agus húsilda. Hannig an gillig slán, agus tá abiohan pobl wanithe foi lean hiol. O hui ni rúriú cosums na status ag an gillig. A goin dúnion céise ní dig mwacht, gialú réúr dar janga. Haischlib Fadúda, Paper Owl Films. Gyda bod taid jant oginia agus tas ogin nachman yn dini salt as fe ag arc mirana ta ladrana. Is mai lofa mirana in a wo glue shop bogu agus rodigan le fecal. Haischlib Gael Snap, Conra na Gaelge. L'amour est comme l'oiseau de Twitter. On est bleu de lui seulement pour 48 heures. Agus Sinead ar fad. Agus tá an gradam ga 8 máin sóisialt na bliana rábhílagus san 10 a gáil go dtí 8 an Dram Darag. Tá sin dáiste bhéon seo gan an leudhéar a bheith mar láh ag scartú ach géalaigh anis ach cé cap nar a buinniu spárnachtaí lífa ó drám na Galasí Séirí an gáilh sa séideag go mé muid seaú an seo trí bliana ar ré
agus factas dócréide ar an ódagin ó hen. Nímuid a gáil bí gáilmuid de phobal na Gaeilge go min agus go minic go mé muid gúsid na má socialta finneamh ar bobbal héan chun carta bhaintteach don phobal ó thuí. Ní ghlací muid le stop an as na scuba, ní chéirlinn mar hiarnaí den dara grad a heilú, agus ní bheith seáin deanta gan na scórthags na céite de gríomhaithe nua Gaeilge atá teach an tosaí chun sealamh glacu ar taigh so gin héan. Ní neart go chur le chéile act anis. Míle maithagaí. Agus muid a boga ar ai go dtí Gradaim Cumarsáide. Sra radio na bliana. An raibh an réamhlóideachas san ull ag an uíos an neadróch lena siar aisling scail lán Gaeilge a bhanú. Blas, BBC Radio Ola. SBB Cogar just ochrílat. Gur mágad Michelle. Tús áite, RTA Radio na Gaeltachta. No je brech le alwoord ook het maar afvastel oor moet fashion er wel a kiga blian. Shags de McQueen wat in gate chuig le elle. Oh, dat sal ik hem go. Is na raden nach jocker law ag an fonte sin Rutherby a jaanido. Hannig sé reis agus dúirte well. Iris chlár nuachta, Radio Fáilte. Sa ná mar a bhí ach tá sé rúhór be bariacht fola an sin gáigh na scága ní a breise ach go bhfuil an rééis sinna. Í óir a bhí an, ní ra éí fé lehas an nachfuí mar ihe. Mascra, RTA Radio na Gaeltachta. I dosach, lí breantas na gurpáin agus an lana chuibh ina scamal trom milliis ar na sír sin. Deir na seanna leabhar go bhfuil buint ag an anáil le chun Litrecha, BBC Radio Ola. Céiste go mórmh, sna bomtí ciúnas a bíos agad agus túg machnúir de híal agus de oige. Gdé na cibhní is mó a hagan hantasaí. Ar bhfuil pilliú ráist ar na leithe sin agus lóirt na hín. Agus Sinead ar fad. Tá Gradaim go rá radio na bliana 2019 ag gáilthaigh litrecha BBC Radio Ola. Maigah, níl mis rú compórach bhar an tíomh seád an Mike, so ba se get a garage. Gur míle maigah as an dúise, agus gur míle mai agus just míle buchas le gach den a ghlachpáirt sa sreise. Bhíon sreise inta specialta dúsa go pásanta, agus just bhrálam móchas a go le gach den so gur míle maigah. Gur míle maigah. Rachmid rai go dtí an caisegóir Ivernaí. Sra telefíse na bliana. Níor góla nealta na bliana seo. Stá siad a cuairtú cabhras áite buí siad. Bádóirí in Níor TV. Agus seolín a bhain is siúla leis a tóna. Agus tí réir chéile tá siad a pléir freasúla. Na rimí na tónaí amach an cín is ondúla nach mertarara. Ach tá colm daingan dingháilte nach líca se lób go héasca. Tá brú persanta agus ón gláadach in bhair. Tá na seolta mór mó
Ní bhláir tuis fad a bhúm a bheith róbasnad. Bua agad dá an ceirián a bhí go ré. Nuair a bhín rud críní agus nuair a bhí na slúa gimart sin mhhair hen gur sin an tamas measa hasí chathe chlátha agus rudí mar seo agus bhí batan teard mar a dearán. Fine, Maga Media. Ní éti den ní bhí bheith ganas ar an slúa a gceart. Casgan go beidir ceithúir na leachhar an sin go chuid mhór na bhí daoine na rica balla fríd an relic agus bhí rud bhí hocail rud bhí tardas an am sin. Síalscéalta, C Media Ireland. Bhí just a chuid a bad ránach agus Jackard is hosa huad sin nach muid a band sin agus a band ránach dus go mud sus go leor pastí talam agus omrí mar seo spáinteach an obair bhí go isteach sa ná teáháin. Sem pac a ligan na mú mar tá 8 nachráid. nó garantí ó jaas, tá chun go maiid cuirí le blianta began sin pac sin ligan na mú agus stoi Mario go málam sa bheith gobar mu túmó agus go mar sástan gur iontra de seo an obair seo dhéana bheith an bheith chuir agus i díal do chud glasraíon seo a hí bhór. sé an seo talmhaíarta buach fan sin na bliana den phobal fermararta. Bei me duine le head a cahsúlar na comórtaí, ar na characterí, ar na hainmhíthe, agus iad san na cynneal súl ar na dúisina. Beg éanach amárach, Crawford McCann Limited. Seo a bhalan scafte fianta a hanna le bblian. Hísal ar a bhla a téimiid ar fuirt pelle chuman luúchlas scail. Tagan muintear leanchalam cillian a bhla as ahan chearn le bhain seo, is cinnte gur ben blacú páirt an rud is táhairtaí. A bhhad le bhain seo hé na hasíon an réite, bei me duine a thuirt cuairt a rinst na characterí a bheits a léir an íní. Has í enú le daine chur a cant agus is muitiú fi cóhel. Séidirchas a haúthe ach éidirchas I bhaid níos daríra ná seohé an cóhil. Éidirchas ar seohé an fág bhfuil tú a smaoinmh mar seo. Le seohé an fág a gapan tú go rud le fáil é in onid just... On focal scoil, below the radar. Cbéir ach. Ó sé mar dúlgus uring mar duine os é ghfuilmid sa chá sé na córá sa seo mar festas nó bailí I más daoine agus cloisiid le heidir rud sin ar lábhar chursús agus rá níl sin cear go leir. Níl an cinál córá seo, níl an cinál iompar sin mac go leir nó in anamsa a bheith in dul raig. Ceapan go bhfuil, ach an aib a haún le sin ná seomraí festas de gná bíon idir fethe agus trocha agus na scéaltaí seo instant ag daoine le bheith nach mór nócha fan géad a gára. Agus sinnéad ar fad. Tá an Gradaim Cumarsáide telefís na bliana 2019 a gáilthaigh bádóirí in IRTV. Míle mága is íontach an tahantas a seo gon obairítach tá chuisteach ag grú sin aine. Go neireachtas dús a heirig a seo chuin agus bhfuil se seo tucaíin. Go tíidir ceir chuinn snáb fún agus choín sé muid mar dearrá. Iníor an cólach bra a chuinn gochilín
Agus sin an cruú chuins baintimúid mar dera, bhí me héna ggóil beidirach tá bín trefar sin tá na dé go míle múdhíle caiiteine tefid le chéile mór le scór blion begnach. Agus an cruúíntacha talín. Is íntacha taanta seo agus tá muid fear uich agus tá dramháin go minic níontar dearmar darb. Ná sinna de dramta sa máile, nar tá muid gobar dearnach agus gobar fanna blianana sinna dramata dúir éir go gasúr agus nach necin nícucht na necin héntáide gur míle má gíideach. Tá muid drúdim is jo an zere agus rach muid raigtí caiisigur I bhir dé. Persa telefíse na bliana. Mar réon le réon na mád mór a muoinis. Síle Nic Chanainnig. Níoscarí ar nús Johnny. Agus leo ólas na glúnta ar hósta na háite agus ar híal na mara. Na muoinis a tíomh seás, finis a tíhile. Ceácha glas agus an ceanile. Ja. Sin finis an sinna bé? Ní dar cap gur hála dé ógáil se go finis. Sátálaine. A nach an pecha go nach bhfuil na húna an. Cíar mé families tógiúil sin tá mí rudaí blianta an abad sa san 8ú. Se le go mí machchan ses? Thuras beg farige atá idir muoinis agus finis. Ileánna trégu in njeran na 8údaí. Ileán taimhsiúil, dríochtúil ach weignach. Sapello Sound, Cush Atlantach, Tusk leis an toras seo. Tá mé ná an teas wohu in san gríam. Agus mí bhai Hector ó Hochagáin. Dí an tíhheile ar fád go California, go bheici mé Pacific ar an tíhheile. Tá mé tnú go mór leis an toras a bhés os mo chóir agus mé ag gul tríd deisceart an tír ítach mór seo. Tá iscí ar le timppla ar Ilan sa Pello atá fíor a lúnachta ar an mheoracht slogéist. Déantar na 100 míle bralacha hógals na hiscí seo chuile bblion, agus bíon antóir ar na bralaí céanna fud fad meracha. Tá Charlie Phillips a gíoscachs na hiscí seo a fáhéal, agus zegin is atá Aramis mó bralach san áit. Mícheál Ó Dónal. GAA bio, ha mídnan sa bark na ghail tróna da chléthe canna semána limní, agus lumar a Davelína chur míid fáiltar a Pat Fleury agus Mark Foley go dtín chlár. Agus mar caimí tasnú a leart faoin na Piersic, níl fiú dem líana an a bhd a créibh limní den géadúir, ha cuaig in na seileadh Nishica, cén seans an trí as a chéile a bhhantanneo. Tá seansúrán cé gur thusníidir go hanamóil ar fád imlíana nuair a bhúil siad na tobrafáric tá siad ag feosú cléthe taréis cléthe agus tá siad a ráise léthe cenis limníanamh. All right, bí cinnte go méid Pat cén seans atá ag tobrafáric mar má tá aon rud sa léir ina go d imimethe go dtí seo ní chéanann siad riamh gan chaimhlant. One ní géala go dót agus bhí barna fadán go dtí gur bhúd ar créibh 3 bliain ó hin agus tá siad a ráise ríis mar dúirtí hena féin ag géirí an ficheadú créibh a bhóchant agus sin an banistóir Cirán go dót agus na talabréide agus na leid go léir ag dul isteach an son. Durin ní Ghleacáin. TV agus Bem International ná darúsgi Bem International tá ar Facebook Live gal couple nómat bígíling is tíhamorach because we have the Kilfanora Cayley band beg na Conifersling beg fiddling beg Lancomning bí shivshilling when we get count the one Ella when we get count the one Ella yes
Siúr maithe agus fáilte romh hiag sráid eile de chuid an facalscar. Sráid ina bléthar. Máire bhrenach. Gúine mar phobal. Fannig í lum le go bhíisih an facalscar. Mar ribh sin ní ró de aim sa muoi, ní ró sig daine bí rud a bí faoin cas cuairte sin. Yeah, ach bháin múntóir fé hocht ní na díis sin a bí snaán ribh sin. Agus cudé mar bhí sin sin ar a lór tú má? Bhuaigh mé bhád níos fearr, le go pásanta agus ní hé go mé dá bhla de chulaganna a haon siad an fóséis. Well, tá boxí íthe an seo. An bhain tú on tróir le chuir isteach na boxí seo? Rud gan na caithú nuair tá siad cinne légan fur. An bhlas agad i d bhil cá mééis si teo gáin an boxí seo? Well, nílas an go ddíireach ach deirthaín áitígan san Afric agus áitígan bocht thart fan an siar. Agus sin iad ar fad. Agus, tá an gradam go fearsta telefísin na blian na 2010 a gáilthaigh Síle na Canéana. Sin. Ach an neidir le cholaganna a hasan seo tróna tá cínte gúil sib níos comportí agus si gobar a mo ngáraí nuair bhád nó hebig an áit nó sa radio seachas bheith hasan seo. Ní páirsa mise, níl an amachcha duine gúil se go áram a bheith gobar le daoine atá iontach, atá cinealta a éibríonn go crua. Agus gúil se go áram go leach ins na gáiríontaí nó na háitecha sin, na tíre sin, nó na bailte sin, agus go leabhair daoine lom agus go níon sin siad agad scéaltacham, agus nach méonar gam. Tá mé chabuíoch go na crúnaí, go na léadaitheoirí, go TG Cad, go míon an deis aine na scéalta sin a chur os cór an phobal, agus os cór pobal na Gaeilge. Ná dynach mo darmad i riamh gur chógamach mo den nána scéalta sin na chluistáil in ar danga hain, agus is ionta chorda. Gur míle mágaí, sinna méid, gur míle mágaí. Gur míle mágaí a híle. Racham mit a raigutí an chéad chaise go eile inis. Réalta óg na bliana 2000 agus an 90. Catrína ní Rónad. Aisteir as an spidéal a gúnta na galibh í Catrína í Rónad. Bhain si céim BA sa Gaeilge, Glí agus Drámaíocht amach an Ollscoil na Héireann Gailibh sa bhliain 2060. Cha sí roinntmhada chud amas an Ollscoil a pléide cuasaí drámaíochta, ag aisteoireacht agus ag stúraitheoireacht, agus bhí sin reachtere ag an goma drámaíochta. Ó hinne le tá obair déanta cé leis an taimhheachar na drámaí dún nó man trí hinne, gilíonn sneachta agus an seachta scalibhaig agus jingle ban jangle. Le fibín ar an siúpa alína, le telegel ar Thomas Edison Secret Lab, le taisce shorts ar an chaint, agus tá sí sa sabaldráma Rostarún faoi láthair a bart soracha í ghaire. Nú nach bíonn sí gaisteoireacht bin Catrína ag pléile cuasaí eisteachán. Tá sí díreach tris diplomas an eisteachán glíúil a chríochnú an óstaí an rí. Emma ní chearúd. Chlár reachtere le radio na Lifa í Emma ní chearúd. Cuireann sí an tuiris chláir an bricfasta blasta i láthair agus léironn sí chláir chainte an stáisiún. Fis fesa, timpeall orin, meán na man agus ard chathir. Thosa sí gobar ar bhain dónach le radio na Lifa os ciún 6 bliana óthain, agus bhuaigh sí féin agus a cóláidethir brona ní chuiln, dúis crail don chláir is fearr de meán na man an irig. Bhí sí mar chathirlach bunathe radio na Dréibh a 2015. Stúr sí RG Lorgan le Coláiste Lorgan,
ag chur ceartlan ó radio fáil de dhéagóirí agus ag forbert ardáin dá bad chréaltaí agus agad chlár. Glachan sí páirt de bad chréaltaí agus chlár náisiúnta í féin. Ina measc Mother Folklore, Club Laur agus Blánad Liv. Tá ailt le Emma fáiltethe tuairisc.ie, nós, H2 Bar agus Hot Press, agus dibig sí le conan na Gaeilge achtas feasachta éagsúla, na measc 68, tresna na dunta, Gaeilge fiche ceair agus ceol 2008. Tá spéisiachas i híon grafadóireacht agus is í príomh agri an chúntais Instagram Humans of an Fáine bhfuil scéalta agus gíongraf bailithice mar le siúd a chahan an fáine go bródúil. Gráine Bleasdale. Aistóir, láireoir, papadóir, ceoltóir agus stúrathir i Gráine Bleasdale. Is as Rosavíl cúnta na Galahí agus chuir sí Simpson aistóireacht ag ís an óg. Fuair sé céad ról aistóireachta i 2006 a glár telefíse Afric, chlár a bhfuil 3 ifte buaite aige. Ó hinine le tá sí tréise bheith gobar le TG4, RTA Radio na Gaeltachta agus RTA. Chomad a cólachtaí léireúcháin éagsúla an na measc, Telegail, Macalla, Abu Media, Phoebin, Adair Productions agus Vision Independent Productions. Cé go bhfuil sim buarachas an aistóireacht státe, is chúrsaí telefíse a dhírig sí le blianta beag an nuas. Bhí sí páirteach san achtas mór aclaíochta de Operation Transformation 10 at 10, atá fósá úsáid i gach banscail sa tír. Tá grá almhuaracha de fapadóireacht chomá. Bhí sí lárnachs na chlár Let's Find Out, Mr. Mender and the Chummy Jiggers, Diggin' Diner, Sail Free Ride agus an chlár nua tír na nóg a bheith á chréalas na mianam a chróin. Tá sí scáileán TG4 faoi láthir mar bhultóir a glár Junior Eurovision TG4 agus i bart Michelle Ross na Lún. Óla Magic Dunmai. Tá óla Magic Dunmai am an máisteachta sa léirú crailachán dhíigiteach sa scail náisiúnta scanán an Institút Alaina, Dartha agus Technolaíochta Rúnléire. Rugag í Lagos sa Nígéir ach dás sí suas an sa in éiring. Drastal sí gailscail lis na nóg agus chláiste ísagáin an rá clia. Tá sí passionanta ina tumantas de bhean na Gaeilge. Hasnig sí gobar mar chréaltóir dónach le radio na Lifa cúig blian áhin, agus tá chlár ceol féinice is stáisiún na níis. Seinlista an taharan a bhí anarsúl gach saharan ó ceirgrí na cúig ar náin. Ina hánta san, eibríonn siad an bad chréile Mother Folklore, bhíonn sí le cloistealar RTA Radio na Gaeltachta agus le feiceáil scáileán TG4 inis agus ríist. Séamas ó Scanlán. Tá lé ag séamas ó Scanlán leis na meán ó bhí se na gasúil bega. Le sráhanna telefíse do riine óga a bhíochá léirú ag Telegail agus ag cólachtaí léirúchan eile de TG4. Is as indrihána go seaige agus bhain sé céim an óracha BA sa Chumarsáide amach in acadamh na hoscoilíochta Gaeilge ó í gaiileh sa bhliain 2014. Go lua in dhéag sin, ceapagaidh ar fainéal na glár reachtaí ócáideacha in RTA Radio na Gaeltachta a gasla. Áitimíonn ag léamh na scialta nuachta náisiúnta, idirnáisiúnta agus Gaeltachta don chud is mó de RTA Arna G, agus de herbhísí nuachta Gaeilge RTA Radio a Héan, Dó FM agus Lyric FM. Bíonn ag láthriú chlár ceol agus siamsaíochta agus ag aber mar láithir leanúnachas de RTA Radio na Gaeltachta. Bíonn séamas le feiceáil ar scáileán TG4 freisin, mar chóláithir le ífinní thuairisc ar a glár glór tíre agus mar thuairisceoir ar a glár léir bheas leabhar. Seán ó Ciara. Is as bra clia de cheann á Ciara, ach tá sé a chur faoi in ailemh le blian an nuas. Bhíonn sé ag crothú ábhar os cóir agus taifír den cheamra. Bhí láthir is bainisteoir úrláire le Ross na Lún, agus tá sé díreach tris blian den chéadscá a chahabh gobar le bloc TG4 ag fálam faoin na meáin thóisialta agus a gobar leis na blocadóirí úntacha ar fádatá leo. Bhí deisige físin na faisnéise, sketchy agus ábhar Instagram a chrathú agus a ailsiú, rud a thaithim go mór leis. Tá cholacht léireachán ige héin agus a dábhádóir a sin mistéal, dá bharim taisce. Bíonn sé de crothú físin na granúla dáhangacha de heachta na Gaeilge, de chonad na Gaeilge agus ar nó de bloc. Agus Sinead ar fad.
Maidir leis an Gradaim áirid seo tháinig cólacht nua thugan tariscint Oireachtaí ina sníad an cuiteachta púca, agus tá muid buochtó fihíocht báir leis an Oireacht seo. Mar sin tá an Gradaim go réaltóg na bliana 2019 oríthe ag púca, ag dálthaigh Séamus ó Scanlán, RTE, Radio na Gaeltachta agus TG4. Maggie, dine be bhfuil éana cheart go bom bín se anrág mín se deachir a chainthain chum sa Skytí ach tá sé tálínis ní am naí kid ceartm rá ach buchas chríiste le duine be a chuir gantro agus go chostas ar a péin takes chun bail agus bóta chamsa. Bhí mar rán sin le goid go aine anhain ar fáidir a chéile a bhí an gáirliste agus tá sé an fír tá mu ar fad. Goberlíning ort na creaaltaíochta Gaeilge agus cé mí nach dúlan héine baint leis tá an sása le baint leis chma. Mar de me buchas le choúna chabóta chum. Freisin ní étain an spot seáil gan mo chuid cóleachithe an RT ar na G agus TG4 a lu freisin. Dás me se suas I géistecht agus a breanú roiíis bhúil se go fribléid agus go onáir amrá gur 4 kilometr agus ópsin ar fad a chuirn scóirle orm chola lá cinnach an séas go scatí eisníonna nó rialans cogur chuir mo chlóis tá má buochop agus mar déime is ópsan na smú is me se buoch agus chomáile sin ní étain an spot seágalach na gan buochas a laclub sin sa máile a chuirn scóirlearm chola lá thugann misne chum rud tá dhéanana I dhéanana agus be me buochop sin gobrach gur mín mága. Cóáirteachas leat a héimeis. An Gradaim dearnach, a bheits mu a bhronna a nacht. Buig Gradaim Cumarsáide an Oireachtais. Bruntar, buig Gradaim Cumarsáide an Oireachtais ar rinne bhfuil sihir síl choirí egin uaice in Arnal na man Cumarsáide. Sihir ar a ard chaid an a baint leis, ní ina sigus a ríist a char bhún leanúnach. Duine I dag larug, duine bhí na eisim lár, gon tar chur chuige agus gon sár chur lethir. Tá sé sin ar fad álaí faoin té in mai buig Gradaim na bliana seo a bhronna Ní éon rúna, Míhall Macdonacha, Míhall Jimmy sunna sa garú rua a gon denna gaiileh. Scéal amach, na fógraí an teachtain secaite, sin sort eis ólas sa fuair muide faoi, as chola chearn gon tír ná, heas as a sneachta géisteach leis, a tráchtaireacht agus go síos ar chlufií. Nach íhan a bheith géisteach leis ar a radio, nach álan an srácainte teige. Agus deir den uán, tá sé seo fada, Deir den uán, gamach a haimhre scailge agus a dhéisbhéalacht laura ag cholach réaltóir. Ní bhechan ar casíide ná éagaín faoin gailge. Decíonn teanga mar bhua agus mar fribhléid, agus bheith Julian de Spáin gan job. Mar go mar chola hismór sa tír ag éileh go mar buan na gailge ga thuirt go chola gáilta scaile sa tír. Dúirt daoine deisbhéalacha eile Tille fin waar ildánach seo. Bala
ná geirí lochtéisteach dúsbúr géad páilteisteach go Parca Chróca go sporta le in Nniuban dónach an chéad lag a bhí bheán an nóbur rábhílagus a ní dégus be muidir libanis lochtéisteachta a siogabh sé séchholt fanólam. Bánach le fi ceannis pellam. Bhuailm cóáideachas íonna le Michael Macdonacha as a Gradaim. Is má náire. Tá aine go mar bhícha le blianta fada go háirí na tréifsí chaimiide go le chéile radio na Gaeltachta, agus é sin na pléile sport, agus le leanúnach agus le cuasaí nuíochta na blianta rivisin. Ach caiimara gúil Michael Macdonacha running na críaltóirí sport is far sa tír. Tá sé running na críaltóirí is far sa tír. Bhfuilm benachtaí binne cheola go dtí Michael Jimmy Macdonacha ó bhór na léon sin so vinnig do bhí hall héin sinna cheola ó Harry Peter William a gasla go dtí bór na léon sin so agus an áitnéile níos fuide nún. Be Michael gan dát a nasc trachtarí an os Michael ó sé, Martin ó Ciara, le hédí Liam í gín, Michael am hirta agus it an cheangal sé iad sanna fad le chéile, agus dá réir sin nasc sé sinne mar phobal éisteachta le chéile chomá. Héisna go tí ceanna seoisiir agus sinseir, corn ghailín choracha sem líanam, agus corn an éire, na Gaeltachta tá i bód ó bront parc ó Flinne an ceanna stearnaí, go mórtas mianna déanachas a dó, choracha sé sin an báta seo. Is breálaim chrí a Gradaim a chréis lú le Michael Jimmy. Creiltóid agus láithtóid den scothid fad. Tá éocht dianta go sin do radio na Gaeltachta, agus é dianta go buin seasamchaige a gahabh na mblianta fad. Mar bhí Michael chuinnegus na daoine a bhí ilte bhaintear na Gaeltachta a cheangal le chéile, agus é an phobal a bháinna dhéanamh dóibh, agus dhéon sé sin ó Rhino Gúnach go gorta chuirce. Tá ahas an danar am gohfuil an Gradaim seo buach Gradaim an Oireachtais feite ag Michael Macdonacha. Ardar, chas méle Michael Beiger tuamas 10 mbliana ó hin, nar a bhí buinseagam le cóirle olú agus ag íri agrú comórtas pelle na Gaeltacht an seo i dún ngála an am sin. Agus an sin le linn mar chréibh sem mar ruachtarán ar cuman luútha scéil. Bhí a lán cadrah idir mise agus le Michael, bhí sem mar rúní ar comórtas pelle na Gaeltachta, agus ardar ar fad. Chuir sé an fel chun cín, chuir sé an Gaeilge an cín, ach an rud is mó faoi Michael ná chuir sé muintear nó pobl na Gaeltachta chun cín. Neidir réine a chasáithar háidianta go Michael son chomórtas pelle na Gaeltachta. Sé Michael an rúnaí buin seasamhach coitianta a há ann le blianta fada. Agus is bailach go méidir go meach sé tití hesa chéile, man amach an ghaisce háidiantaige son chomórtas. Bálam go gáragus dhéanamh le Michael is ionta go réigúil an Gradaim seo dultá agus tá sé tiltte go maithaige. Chur mé aithne ar Michael tuamas gá scór bliana hin trí comórtas pelle na Gaeltachta go bhfuil sé mar rónaí agus mé plé le clánchaláistúire. Agus thug sé anhaíocht dúing mar chuman ag gnám, agus an sin ar a buneocht na Gaelóga rinne sé an rud céine, agus ar náid tá taithí gom a bheith géisteach leis le blianta fada ar radio na Gaeltachta, go radio na Gaeltachta Héamh Sport in Áireachtais, agus is ionta an rud é á Haven Radio de bhfuil an irid sin creaaltóirí sport ar ardchaid annacha Michael in na Másc, agus credum gohfuil an Gradaim seo tiltte go mórige rééis na blianta fada caiiteige agus é am mún creaaltóireachta. Chur go leordaoine aanad Michael Jimmy Macdonacha maiallar chud cuiltóireachta na maiallar chomórtas pelle na Gaeltachta, a chumsa bhíon é an máistir Macdonacha bhúnseastair agus tíola sem muscur chum seoach chéar na i garrua agus baide vísa do chud stair in the but bhí gan sprí sa bhar, bhí gan time in Dola muid go leor agus ní rosa maríomh na a dag meas go chum fiach chéar, mé fósa fála muig, nach me seach sa radio go sé ginint chum fi cairt na cuiltóireachta agus na bhí me gobal le na bhac muil ra ferile cinná búnte go leorm chomáid, tá dolam mise agus go leor cuiltóirí eile go leor ó bhaintir bhí connacha, idir Michael muilra agus sémas chomá ach Michael an áíre bhí seam búntóir a bhí mar gábhlín déag agus tá Hawaii sin na sin níis, agus a sé fós go bhúna mar bíon fós géisteach leis agus ní réon lá nach ní géisteach leis nach bhil mín rud a bes ó tréslím níis go ráidechas tá sé tiltte go maithaige. Mar ar an leoirigus nó mar an leoir tá cuioine anna lé gomsa ó mbliana 2004, chuig mbliana déag go hinna níis, bhí mar díreach téiscréibh na héir na bhchtant, hín cuairm déanta maidir an barc agus an ceúra críochtna agus ví a gháil an talán sin isteach go dtí páirce chrócaig agus obair an leidí an lehuideach le téiscléthe canis na héir agus dhéchas bhm suas an áte hain neadaige radio na Gaeltachta. Has Michael Jimmy Nordic chu sé an dorn san éir dus na Gael fan díar chrónáach a bhí chu sé an dorna náde agus séasta sé an radam linne agus ar mua linne. Cuoine anna lé cuoine anna geala a thugam héin agus tam siúráil a bhfuil míle cuoine marsin ag Michael Jimmy. Gur a fada buna am i chéirde is ceardaí focaile
agus tuigann sé an tríirseacht a bhuiine is an gúrum. Bhí sé I gcónaí a géirí a chintiúide go mé cuman luúthna scéil agus clubanna cuman luúthna scéil. Láid ar taobhaiste go limirsteir na Gaeltachta agus go mbeadh muintear agus pobl na Gaeltachta brasásta gailge a labhairt agus na cluichí a chorhann cín. Agus hiig sé fealsúnacht a bhí taobh hir de cuman luúthna scéil agus an fealsúnacht atá taobh hir de cumartas pelle na Gaeltachta. Tá an Gradaim seo tiltte go mór ag Mícheál Mac Donacha. Tá bua na láide hóireacht aige, tá sé siléir tá oláireach chun scoige. Agus thar réí dhéile, tá sé ná sin ar fada dhéanana agus a chur láthid an ghilge bhín blasta choláin agus sin bua ionintach. So bhí héal go néadíntáilead agus tréslím de Gradaim leat. Rud a bháin a bheithróin de bhí hall os a choid amach, ná go raibh sé pósta ar an rónaí mná is fearr a dhéatach éine a bheith ige. Agus sa clísin, bhí sé go Mícheál in na hrú agus in na bheig, bhíon crecinn sa luach I damta chéige. Agus tásúla go minic babaí agus éhénig agus a gúr mar fad, taineh agus íbnis agus suitgus as an ihe nocht. Mar méid a bhóthar a chilín nach a seanóg de poir ar I léir scáil, a sé dianta I go Mícheál Mac Donacha leanna chár ghaisce. Arwaad cwpl ffocl yr afyd. Uachtrán, a gyn wysle, ys y chordiam. Ta mer y brodwl mae hasyn siod ffyn nhw, fel trydal na gymanis, ac mae ta hyn byw ffadacht, byw gymsa ffadacht. Ta mer y brodwl gyn dram I chap gymw, Leid seo go rúis na go Gradaim a bhrondaram. Especial an dram in deis go chéad lá riamh, locht radio na Gaeltachta. Agus ochan I lehar nó RTE radio na Gaeltachta. An bhainisteocht ochan a chur an cheap go méide go mbeadh an bríanna, agus na dtíine fáidir éibir me lób. Farir chuid ag tá faoin bódanis, go dhéanana dé trócaid orb. Idir rónaithe, Cúntarí Craolacháin, Technóí, Léireóirí agus Elam. Tá me cínre chuid bhacab agus tá me buíochíb. Mar a chiad ba chum fúmsa. Ach go háirid a locht éisteach a sílim, mar fecirm gúte be géisteach lom, fecirm na héisteúí choláirlach a táhachtach na Craoltóirí. Mar níle bhagad I cant a taon. Níle bhagad I cant na balaí, maar we moeten niet geesticht. Als speelt je het huisstudie, ik radio de Gaeltachta, als het kastel goed koppelt in de mensen geesticht om te freshen, krijg maar een kim, nu krijg maar glasjem. We hebben ze ervaard. Dan heb ik freshen gehologd in ons telegraaf, als Abu Media, ook just kom de parten erin kraalig, a krelo, en TG Kaars naam kou. Dat kon je kun je maar jaren. Dan heb ik goed wat dienen. Ik mag lang ervaard, als je een goede Mícheál Shane hebben. Gyfanna ti, Bobby. Tá bheith heidir buíocht Bobby. Ríist, tá bheith buíocht rám a cheap go miú a dhéidir seo go Gradaim a bhrondaram, a heidir buíochtíb, agus beanna bainigí tainiú agus taidirh, salt, spríg a sport, a seireachtas na sauna, 2019. Maggie. Córáirteachas le Mícheál Mac Donacha as a Gradaim agus córáirteachas le chuileán eile thug Gradaim lob a nacht. Córáirteachas freisin is na drámaní ar fada bhí ar an ghearlista
a tháinig seo tá mu fíorhuichaíb agus tú sulam go me se beráisiríist an bléon seo thugann le Gradaim Cumarsáide. Gán buchas le nar níonaí speisialta le Catherine Licken ardrúnaí na rinne cultúr éireachta agus scoilteachta, le húdras críalachan na héireann as áireachtach ar fáilún, go speisialta leis an bríomhaimeach Michael O'Keefe, le lísní chuisteala ó IBI, le Pat Quinn agus Martin O'Brien ó Chréal, buchas freisin le Forras na Gaeilge a dhéanann bunmhaoinú ar an éireachtas, le fuair an cruthaíocht teligéil as a gcuid takeíocht de leanúnach ó cheann ceann na bliana, le Pedro Flaharta atá strathú na híanacht bu ar tgcar.tv, I deil de pír a rinne an atangaracht ar fad, agus lipse a cháirde as fuair gúlódar. Gur míle maithagaí. Má bhíon fún ar aontainna in seo sampla na cuideachta púca i leannacht, ghlacamid le Oireachtaí, le Gradaim eile an bblion seo thugann, tá muid fíorhuiach go fúca tháinig thugann ag an nóméid dearnach agus chuir anspéis in san Gradaim go réaltóg na bliana, gur míle maithagaí. Tá muid takeí go dtí deire an tarm an isbrunta ach tá grín bia agus bleise bélein sa siomratíomh mó inis, agus má thugann Sean O'Manion cadró bei Colm Gavin a go le reise go piano, banig í taineh as a godéile go níthe, gur míle maithagaí.